Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги дьоҕус барыстаах дьон туһунан барыс биэриини көрөҕүт. Билигин биһиги банкетнай саалаҕа кэлэн турабыт. Бу манна тэрээһин буолаара турар. Ото хас биирдии тэрээһини бу дьоҥҥо суолталаах түгэни үйэтитэргэ биллэн турар видеограф уонна фотограф өҥөтө булгуччулаах. Онон дьэ бүгүҥҥү биэриибит дьоруойдара видеограф Николай Павлов уонна фотограф Ариан Васильев. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу биһиги туох акааска кэлэн тураҕытый эһиги? Ата биһи буланы бүгүн улус землячествотын устуохтаахпыт. Аны бу маннык үчүгэй бааты көстөллөр эбит. Бу Ника дьин залга. Онон дьэ бу мин видеоҕа устуохтаахпын Ариан Хааскаҕа түһэриэхтээх. Бүгүн үлэспиккит ыраатта. Биир үлэспиппит үһүбэччэ сыл буолла быһыылаах. Отон ЗАГСаны устартан баларга юбилейдерге көстөммүт арый билсэн бараммыт. Отон чугас ыкса доҕордубут. Ол да хүрбэ сыл буолбут билсибиккит Аны курдук хүрбэччэ, хүрбэччэ. Аха. Ол хаҕанаттан хаҕалааһын курдук буолар буолуо да, наһаа нүк үөдэйэ илигэ буолуо дьэ маннык идэ. Ол хаҕана кырдьык аҕыйахтар этэ. Фотографтар аҕыйаҕата, видео устааччы даҕаны аҕыйах этэ. Ото ол ол саҕана тоҕо диэтэр спрос арый аҕыйах буолуо баҕар, ол иһин буолуо. Билигин холобура дьон үксэ уһултара сатыыр, кааскаҕа даҕаны, видеоҕа даҕаны онон баҕалаах хатыр киһи эмиэ элбиир, ол иһин спрос рождает предложение диэн буоллаҕа дии. Оннук. Оттон эһиги тохтен ханыгыты ол хаҕанда дьахайдах этэ хаҕалырга. Мин ханыгыбынан олчолорго даҕаны туох этэ. Фотограф видеограф диэн элбэх буолааччыбыт. Оттон билигин билиятын дьиҥэ элбээбитэ буолуо. А так туох Уларыйда да бу идэ? Уларыйан, билигин буолла ити олох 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 хайдыытынан хаамыытынан биһиги уже эппиэттэспэт да буолан эрэрбит буолан курдук буолан эрэр. Бириэмэ түргэн баайда уларыйан да? Билигин эдэр дьон уже атыннык хаалыахтарын хайыахтарын наада биһиги холобур улаханнык эдэр дьоҥҥо кыайан хүбэлиир да кыахпыт кэм буолан эрэр. Ити фотографтарга. Этэбин да. Хадьара. Ал оннук оннук диэн баҕар буолуо, окон баран холобура биһи асты дьоннор эмиэ баалар баллаадьа. Олор эмиэ тэһин биир баҕараллар. Ким бэйэлэрэ көрөллөрүнэн. Онно холобура эдэр дьон көрүүтэ эмиэтин. Холобура биһи биһи астаах дьон эмиэ көрүүтэ атын буолуо. Онон син биир оттон биһиэхэ сөптөөх клиеннэр бу бааллар, олор эмиэ устабыт аха. Часто ыҥыраллар. Спростаах буойга да? Оннук оннук. Холобура дьон билигин үйэтитэр баҕата элбэх. Холобура араас үчүгэй тэрээһиннэр буолаллар. Ону буоллар онтон сиэннэригэр, хос сиэннэригэр хааларыгар баҕараллар буоллаҕа дии. Хаҥарбыттара, хайдах көстүүлээхтэрэ, үөрэ-көтө сылдьаллара, ол иһин бу маннык туох хааска уонна видео биир куруук баар. Итинники буолан мин мин санаабар аҕыйах курдуктар татыбарыйан элбэхтэр этэ дьэ. Ну кыдьык буларан элбэхтэр да буолуо. Инникиттэ. Онтон дьэ эһиги хайдах бу бииргэ үлэлэһэр буолбуккутуй? Уонна дьэ фотограф уонна видеограф бииргэ хайдах үлэлэһиэхтээхтэри, функциялара хайдаҕый диэххэ дьэ бу бииргэ үлэлэ туохха кэлэн үлэлииллэрэ? Бу бииргэ үлэлэһии диэн холобураттан киһи элбэхтэ сөп түбэһэн хайа табыллар ыйым буоллаан устара табыллар холобура бэйэ-бэйэҕэ мэһэйдэспэккэ биир устар өйдөһөр буоллахха онтон дьоҕурдоһон бараҕын буоллаа дии. Холобура, Ария миэхэ хакас кэллэҕэ миэхэ ыытар. Видеостуута буоллаан мин балана холобура хаартыска наада диэхтэринэ. Дьон болонто үксэһин биир хаартыскаҕа уонна видеоҕа тэҥинэн уһултара сатыыр. Ол иһин балаантан икки иккиэммит өҥөтө иһин биир наада буолар быһалаах. Онон тит холобура өйүстөхпүтүнэн биллэн турар. Клиеннэрбит эмиэттэн баҕалаах хакастык дьоннорбут элбиллэр балааччы икки төгүл. Девушка, можно еще раз, а? Ага. Да. О. Спасибо. Так, кыратык елкати каҕас кирэн бириэххэ. Аха, үчүгэй. Ити биирин хаҕаҥ үөһэ таххайдыр, биирин хаҕаҥ аллара курдук. Дьэ, Николай, то видеограф диэн хаама оттон туттар туга батаха атаха диэбиккэ дылы аппаратурата була техниката. Дьэ, туох техниканан үлэлиигиний бастаан онтон хаҕалыахха. Мен була бу бэйэм саҥа үөрэнэ сылдьабын бу камераҕа. Дьэ. Бу хайын ылбытым. Бу киинэригин икки киинэригин устуу туох камера. Тим Третьяков диэн оператор ол баар. Киниттэн миэхэ. Бу кырыһын аатылаабыта. Билэрдии. Онон мен бу үөрэнэ сылдьабын. Бу үчүгэй камера диэхинибин Lumix автофокуһа туга өҥөйүн барыта баланс онтон манта барыта үчүгэй диэн. Ата стабилизатора холобура бу объективка баар буолуохтаах сүбэрээн диэн эттэххэ. Устуохтарын баҕарар дьоҥҥо. Штативка бээ туһугар бээтигэр. Аха, объектива стабилизатордааҕа үчүгэй холобура баҕалаах дьоннор устуохтарын ханыыр буоллахтарына онтон бу туһунан микрофон эмиэ баара ирдэнэр тоҕо диэтэр видеонтон хартыҥка эрэ буолбакка тыас уус буоллаҕа дьон саҥата уонна уопсай тыас уус киирэригэр хайаан даҕаны маны туһунан микрофон баара үчүгэй бу камераҕа бээтигэр эмиэ микрофоннаах биллэн турар только буолан ол микрофон уопсай тукулар буоллаҕа ата бу маны направленный буолар тохуолталаах Бу биир маннык направленный микрофон диэн буолла Ата так видеограф диэн онтон били видеоны эрэ олар буолбатах монтажтарын киһи буолла дии. Ол холобура звук ону эмиэ улахан хуоталаах киинэҕэ иһин биир. Онон холобура болҕомтууру канада хайаан даҕаны звукка. Так булана бу камералар дьоҥҥо тустуох ити документальнайы уопсайынан бу маннык тэрээһиннэри устарга эмискэ холобура били маннык бэлэмнээн баран устаҕан буолбатах. Устубаккын буоллаа дии. Холобура туох поставили сценаларыҥ барыта эмискэ-эмискэ буолаллар буоллаа дии. Ол холобура онно сөптөөх буоларыгар бу кырата эмиэ үчүгэй уонна бу арба маннык штатив монопод биир атахтаах штатив баар. То бу удобный. Аха, манныгынан үксүлүллэр да. Холобура бу маннык улаатан бараҥын туруораҕын. Били мобильный буолуоххун Аа, мобильный буолан. Түргэн түргэнник аха били хамсаан иһэргэ дии. Репортажный репортажный съемка холобура кэлэ бара сылдьаҥын устаҕын ол иһин Сүүрэ почти сүүрэ сылдьан буоллаҕа дии. Онон бу маннык туох ордук. Оннук эбит штатив. Окоматан били хобар дьон саҥарарыгар арыйан биллэн турар үс атахтаах. Штатив ол иһин устаргар буолан иһин биир бу биир эрэ туохтаах дьыбаккан, моноподтаах дьыбаккан. Оннук. Онон бу хобарта бу туһалаах буоллаа дии. Бэйэҕин да туһалаах, үлүйгэр бысылайбаккын. Онутан бу камера аһара хамсаабат буоллаа дии. Дии, оннутун туох эн илиигэр от устойчивый буолар буоллаа. Устойчивый буолар. Ата бу арааһын бэх аны дьихобуру баҕалаах дьоннор үлэлиэн баҕалаах дьоннор көрүөхтэрин наада интернеккэ. Үс атахтаах туох монопод эмиэ баар буолар. Ол ол өссө удобный маннык. Улахалары угуохха сөп. Көһөр сылдьан. Уонна табаллара түһэрэ олох судургу буолан түргэн. Дьэ. Отон дьэ аппарат быһаарар дуу эбэтэр видеограф талаана дуу? Туох диэн ханыгыный? Барыта баарара буолла. Холобура Ол даҕаны ол даҕаны. Аппарат эмиэ үчүгэй, конечно, биллэн турар үчүгэй. Урут урут тем буолла. Баҕайы уонтан тахха сыллаата, үбэччэ сыллаата. Атын камералар это мини-DV кинден. Кассетаҕа устар. Онтон бу билигин буолан картаҕа устар. Онтон усталлара хартыҥкалара да үчүгэй, туохтуллара даҕаны. Ол автофокус, стабилизатор иһин барыта баар буолан устарга олох удургу уркулардааҕа. Онон холобура биһи тэһин биэрими инники устаһа дьыл дьоннортон үөрэнэн буоллахпыт дии. Холобура ол кинилэр ол оннук даҕаны техникалаах дьоннор ол үчүгэй усталлар этэ. Телевидение даҕаны Ити маннык бэйэлэр биһи курдук эмиэ устар уолаттар бааллар буолар көҥүл сылдьар. Олор эмиэ усталлара үчүгэй этэ. Хайа да камераны усталлара үчүгэй дьиҥинэн. Оккон баран тупсан иһэрэ ордук баҕа буолла хартыынка. Аны билигин буоланы бу дьоннор хартыынканы бастаан көрөллөр үксүн. Ата киинэҕэ барытар дьиҥэ оннук. Хартыынканы бастаан көрөллөр. Харахханан көрөҕүн, онтон дьэ ис суолтатын дьэ өйдөөҥҥүн дьэ музыкатыгар тугар киирэҥҥин дьэ. Алиһин холобура хартыынка иһин биир суолталаах баҕа буолла үчүгэй камера. Дии. Онтон эн бэйэн анал үөрэхтээххин. Мен буолатын Санкт-Петербург филиала маннарылла сылдьыбыта Дьокуускайга. Ол онно үөрэнэ сылдьыбытым. Уонна телевидениеҕа үлэлии сылдьыбытым. Ол онно ол эха көмөлөһөр булла дии. Опыт дьону кытта билсэҕин. Дьон дьон холобура сүбэлиир. Мен бастакы камерабын холобура үлэһиттэр это коллегаларбыттан ыйыталаһаммын ыллаҕым дии. Холобура. Кинилэр сүбэлээн амалаан. Сүбэлээн. Холобура дьону кытта эмиэ билсэн, конечно. Туохтуур сүбэлэтэр туһалаах. Сөп. Онтон дьэ бу олох саҕалыырга чоҕуна хайдах этэй, отон хайдах буолуон буолуохтаах. Бра эйиэхэ бэйэҕэр бэйэн оппуккуттан баҕар этиэххин сөп буолуо. Хаҕалыырга хобор туох ыарахаттар баалларый бу бу идэҕэ, например, дьэ. Туох ыарахаттар уонна туох сүбэлэри холобур этиэххин сөбүй? Бу идэҕэ ыарахаттар идэҕэ барытыгар баарын курдук иһин биир араас моһоллор бааллар. Аны холобура үөрэнэн иһиэххэ наада буоллаа дьэ. Уонна там творческий сыһыан иһиэххэ наада. Холобура наһаа били хаччыга эрэ буолбакка хороҕортон босхо да киһи үлэлиир. Ол сылдьан Опыт холобура набирать маннык ыла таарыйа. Биссе хайытаарыйа уоннаттан ол сылдьан наоборот холобура дьоннору кытта билсэҥҥин клиентураҥ эмиэ кэҥиир буоллаҕа дии. Ити биир туох суол. Холобура ол наһаа ити кырдьык наһаа бизнеска охтубакка айар үлэҕэ эмиэ хайыахха наада. Холобура 30% деген син биир айар айар үлэлээх буолуохтаах. Бэйэҥ дьоҥҥо туох эрэ Та бу били туох буоллаа дии история буоллаа диэн биир. Кэпсээн. Үйэтитии Киинэ ол буоллаана кэпсээн буоларын быһыытынан творческий сыһыаннастахха холобура дьон умсугуйан туран тан көстү көрөллөрүгэр даҕаны интэриэһинэй буолар. Оннук. Эн оччоҕуна ис хоһооҥҥо эмиэ суолтаны уураҕын. А ис хоһооҥҥо улахан суолтаны уурабын. Тоҕо диэтэр, та киинэ барыта сокуоннаах буоллаҕа дии. Саҕаланыыта начало, середина, конец диэн. Ролик кылгас роликка даҕаны оннук. Холобура хаҕалыы баар буолуохтаах, туох оролору онтон тугунан түмүктэниэхтээх диэн. Орон холобура онтон билигин дьон барыта оннук тутуһар ини өйдүүр быһыылаах. Киинэ даҕаны кылгас ролик даҕаны барыта оннук туора ис хоһоонноох. Сокуон. Онтон дьэ хадара үлэҕэр киириэхпин баҕарабын сөп. Холобура дьэ бу туохтуурга Чэ бу залаҕа киириэххин иннинэ эн өссө клиенгын кытары көрсөр буллаҕын дьэ. Бастаан. Дьэ хайдах ааһарый, төһө хайдах буолар эйиэхэ? Дьону кыттан көрсөн кэпсэтэбит. Туох холобура кинилэр баҕаларын истэр буоллахпыт. Оннук. Сүбэлиибит. Ону холобура билигин кылгас роликтары мен оҥорторор буолбуттара элбэхтэ дьоннор. Билигин аны тенденция кырдьык оннук баар буолбут халайбаларга холобура уһулан баран тута халайбаҕа көрдөрөр курдук да. Көрдөрөр эмиэ туох баар өҥө баар. Оннотон холобура билигин дьоннор эмиэ сайыннахтара дии. Олен холобура ирдэбиллэрэ эмиэ атын улаатар. Онон холобура ону эмиэ кэрэтэн иһиэххэ наада хаалсыбакка. Ол долгуҥ олорсон, онон дьону кытта Ону гына хатыыгын. Каһаллан онтон Оны та сыһыан хин биир баара. Дьону кытта үчүгэй сыһыаныаха наада ханна баар. Түгэҥҥэ оччоҕуна билитин клиентуран даан улаатан иһэр. Атаҕыттан бэйэҥ өттүгүттэн биллэн турар сыыһалар баар буолуохтара эмиэ онтон хайан иһиэххэ наада. Били көннөрө сатыахха наада. Онно ким биир баар буолар буоллаҕа дии. Хайа баар туохха үлэҕэ тахха. Онтон хайдах эмит гынан көннөрөн биир тылы буларга химмит дьулуһуохха наада. Эйиэхэ оҕустук. Онтон дьэ ол кэпсэттин. Дьону кытары баҕа санаатын иһиттин. Баҕа санааларын истэбит. Онтон Онтон биирдэ көрсөҕүн. Оннук. Олохтор көстүбэттэр тоҕо этэр биһи дьоммутун үгүстэрэ бэйэ-бэйэлэригэр да дьоҥҥо эрэнэллэр биһи дьоммут. Холобура ол Кэлэн устаар көстүбэккэ даҕаны кэпсэтэн айахта кэһэллэр үксү. Үксүн оннуктар. Холобура ол биһиэхэ оннук ол эбэһээт көрсөн туох эрэ оннук туох көрдөөбөттөр, толук иһин көрдөөбөттөр. Чэ тылга итэҕэйэллэр. Онон холобура ити үчүгэй көрдөрүү дьаһаныбын. Били портфолион бэ били дьон эт кэпсээнэ Ол эмиэ туһалара булу. Ол эмиэ туһалара булу. Окобото билбэт дьоннор эмиэ оннук аана. Холобура тылынан кэпсэттибит, бүттэ улаата туох бу киһи биһигини подведигини хуга диэннэр. Онон холобура онно дьоннор баалар үчүгэй эми. Бу идэҕиттэн хаама сүрүнэ диэн киһини подведигини хуктаахын була клиеҥҥин. Аа, саамай сүрүнэ диэн историябытын туох буолбутун чобатык сиһилии устаммыт дьон тугу хаҥабытын иин көтүппэккэ устаатыбыт оннуттан оннуттан барытын эмиэ киллэрбэппит буолар. Олору күн аҥаара уһуллахха аҕыс иһин час материал, хэттэ час материал. Ону барытын отон ол кэнниттэн обработка. Аа, онтон обработкалаан монтажтыбыт, онтон обработкалаан бараммыт. Орен холобураттан хин бириэмэни ылар. Орен холобураттан дьиини киһи хамнаһыттан били төһө бириэмэни анаабыккытынан таххар буоллаа дии. Холобура видеоттан ол үтэмиэн ол тугун сүрүн туга ол буолар монтажка. Бу тэрээһин кэнниттэн төһөр ити монтаж иһин туга төһөр буоларый? Аа ол дьарааһын холобураттан били Ороор үлэлээх үлэҥ элбэх буоллаҕына арыый бытаараҕын. Онтон холобура дьон ыксыыр буоллаҕына эмиэ тон өйдөөҥҥүн түргэнник оҥоро сатыыр буоллаҕын. Болар. Дьэ онуттан бу залга кэлэҥҥин үлэлииргэр Залга кэллэхпинэ оттон бу бастаан кэлиэм иннигэр оборудованием бэлэм диибин. Карталарбын, камералар, бу аккумуляторбын бараларын ииттерин, бу туох эмэ туһунан батареялаах. Онтон дьонтон билсэн ыйыта сатыыбын холобура. Это үксү үгүстэри тахпат залларга. Бile хараҥатын сырдыгын Вот, ону вот өттүн иһин Вот өттүн эмиэ көрөммүт холобура уоттаах кэллэх хараҥа уот аҕалабыт арый сырдатан оччо дьон үксэ өйдөөбөт буоллаҕа дии. Уот сырдык буолуохтаах иһин диэн. Олен холобураттан Кадрга. Аха. Олен уоттаах кэлэрбит ордук буолааччы. Орох түгэннэргэ. Дьэрэ үлэҕэ киирэххэ эрэ хайдах быһыылаахтык? үлэлиигиний? Аха. Онто бу бастаан тон туох буола турарын уопсай маннык көрөҕүн. Оннуттан били Холобура бу дьон түһэ турар диэн холобура өйдөөн көрдүн. Аха. Балар холобура тэрээһин буола турдаан туох буола турарын бартын устарга дьулуһабыт сөп. Ол иһин холобура бакааска түһэрэ сылдьалларын эми устуубутун кэннии көрдөхтөрүн эми интэриэһинэй баҕалааччы. Холобура дьон араас буоллааччы. Бастаан ол туттарыгар, хаптарыгар хааска түһэн баран эми уларыйан хаалар, түһэригэр эми уларыйар. Онон бу устарбыта биллэн турар бу планнарбытын холобура крупным планом ылаһатыыбыт эбэтэр ыраахтан ылаһатыыбыт ардыгар. Ол иһин буоллаанаттан бу маны эмиэ хайаан даҕаны үөрэтэ хаалла. Эмоция хабархатыы. Уонна эмоция хабархатыы тиһэпкэ да. Бастаан залга киирэн баран, конечно, баланс белого диэн бар камераҕа барытыгар. Ол ону буламмыт хайыбыт, туруорабыт. Онтон дьэ уже уонна сырдык хантан түһэрин эмиэ көрөн баран холонду бэйэҕэр туһанаҕын. Ата киирэн баран онтон биллэн турар туох баарын барытын маннык успейдан устан кэһээн. Детальнайын Детальларын холобура бу билин бу харыйа баар, аһылыктар бааллар, олор билин маннык. Хараххар номнуо көрдүн. Маннык караларын устан кэһэҕин, онтон били кэнники туруоран биэрэҕин. Дьон холобура бэлэмнэн сылдьарын иһин. Бу манна бу банкетный залга официально хадыр үлэһиттэллэрин, туох аһылык баарын, маннык обычно били хайыллар онно. Ыалдьыттар ааттарын диэн суруйаллар дии. Аха, били стол. Аны диэн холобура бу манна ким олорор уйун диэн бэлэмнээбиттэрин. Ото холобура били кэнники көрөлөрөр ол эмиэ үчүгэй буолуон сөп кинилэргэ дии. Уонна то били биллэн турар туох юбилей дуу туох туу буола турар дьон бастаан экспозиция диэн баар буолла дии киинэҕэ. Бастаан холобураны көрөллөр, уонна тыһыраазы киһи өйдүүр. Холобура бу туох тэрээһинэ буолан эрэр диэн, ханна сылдьабыный диэн. Онон туох-туох баарын детально көрдүн били көрөөччү өйдүүр. Дьэ онуттан түмүккэ диэххэ сөп бэйэм бу инники баҕар былаанын, баҕа санаан көрөөччүлэргэ хобура диэххэ сөп тугу эмэт. То көрөөччүлэргэ тэн баҕалаах идэҕитигэр баҕалаан, уоннатан барыстаах буолуҥ. Вокаларга мен наһаа үчүгэй махтал буоллун. Үлэһиттэргэ барыгытыгар уонна хитиһини. Ага, дәрә. Так. Кыртык билекке хоҕос киирэн беребит. Аха, дәрә, дәрә, дәрә. Ахара, ахара күскө хамсыбыт. Аха. Ити илиибит эбэт хеппити дьахтахта. Во, во, аха, итинник болду. О, инник табак кырара. Аха, онно кыратык ити кытыга таххан кыратык таһдьа таһаран биэрэр. Во, во, во. Онно ари асааҥкабытын көннөрү түһэн биэрэбит. Мөтөтөрү мөтөтөбүт. Улупкабыты улупкабытын эмин биэрэбит, ылан биэрэбит. Аха, үчүгэй. Бырааһынньыктаан ыстыранньыбытын аха, киллэрэн биэрэбит. Дэрэ, түһэрдим. Раз, два. Көрөхпүт эрэ. Аха, уотум үчүгэй. Ари бүгүҥҥү настроениебытын Бырааһынньыктааҕы настроение наада. Дьэ, ити курдук. Махтал. Дьэ, исэтэ үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, игин үлэҕэр көрдүбүт. Бу үбүлигин аҕай. Дьэ, бардын наһаа үчүгдүк бэйэн тухар киирэр эбиккин дии. Хайдах дьэ үтүө үлэлэһэргин чөбаатык көрөөччүлэргэ кэпсиэххэ эрэ. Ити үннүк үлэлэһэр эбиккин дии. Ата дьон көстүүтүн тупсара сатаан фотограф үлэтэ оннук буолла. Дьэ. Отон тупсарарга итинник туохтаан. Хайаан да этиэххэ наада. Арый суткалаа не хаос капсатака киһи түргэнник дьону кытта биир тылы булан дьонун истигэн оҕус буолаллар бу. Били дьон долгуйарын иин көрөҥҥүн инни хаддар эбээн үлэлэһэҕин да шуткалааҥҥын дии Оннук курдук. Арыллалларын курдук. Оннук. Сөп. Онтон дьэ онно өссө хадах приемнар бааллар дьэ бу опыттаах фотографтан хайаатахха ити шуткалааҥҥын кыратык арыйаҕын өссө дьэ туох быһаарарый үчүгэй хаартыска табылларын туһугар. Ото уоккун табаты туоххан наада. Дьэ булар. Аха, фотограф үлэтэ диэн ата уоты табаты тааһай. Ата ити бу ыксыыһыйдан ата итин эти хайдах баарынан түһэрдим. Маннык туохха выезднойдарга хадара түргэн-түргэн буолар да? Аха, аха, уонна билигин кэмҥэ киһи барыта хаартыскаҕа туохтаабаттар. Барыта түргэнник түһэр, түһэр, түһэр. Туоттах түһэрин туоттах туох түһэр. Мин буллааны били үчүгэйдик дьарыстаан. Уопса хаас кэм буллааны барыта хөрөйдөрө барытын баар гына хатыыбын. Ол ону дьон дьон тулуйбат. Ону туох түһатыллар. түргэтэтэ сатыыллар. Ону дьэ подход ылыах булуохха наада. Былыргы хаатыскын көрдөххө бары үчүгэй баатык сүүһүнэн киһи бары үчүгэй баатык дьаарыстарын олорор буоллар да. Билигин булланнык күннаттарбак курдук. Бириэмэ олох бирбэттэр. Бириэмэ бириэмэ бербэттэр. Дьиҥэ дьаарыстыахха бириэмэ бериллэр буллар. Ата кити былыргылар хайдах төһө өр ити мунньусталлар эбитэ буолла диэн мин куруук саныыбын. Дорот. Уонна итинник түһэр оххон барыммыт биһиги холобур мероприятиега кэлэммит ол көстөрүн курдук араас тута бэчээттээн биэрэбит. Оччоҕуна били кэлбит ыалдьыттар туохтууллар. Үөрэн астынан бараллар. Тута били илии тутурдаах бараллар дии. Билигин дьэ ону көрүөхпүт, ол диэки бара сылдьыахпыт. Онтон дьэ бу аппаратура быһаарар буоллаа диһим биир. Быһаарар. Дьэ эн аппаратураҕын көрдөрүөх кэпсиэххэ эрэ кыратык. Аты мин аппаратурам Классика. Оннук кэнэн кэнэни туттабын. Ото уруккуттан сүүрбэччэ сыл буолла. Ата хаатысканан дьарыктаммытым сүүрбэ үһүс сылым. Бастаан били кыччыгый Олимпустан хаҕалаан бараммын, онтон Олимпустан туохта бу зеркалкаҕа көһөрбөр кэнэҥҥэ көспүтүм. Онтон ыла бу куруук кэнэннэри илдьэ сылдьабын. Бу кэнэни эн бу туох иһин сөбүлүүгүнүй? Бөҕө-таҕа качествота дуу, эбэтэр түһэрэр хартыыҥката дуу? Ото тугунан эттэххэ буоллаҕына ол бастаан талбыппынан оннук дьаа туохтаан хирбэккэ талбакка биир хайысханан оннук барбытым. Аха. Аха, сөп. Уонна дьэ, холобура бу хаҕалааччыларга оттон хайыыр үлэлиир буоллахха, дьэ туохтан хаҕалыахтарын нааданый? Ханнык аппаратураттан уонна уопсайынан туохтан хаҕалыахтарын нааданый? Дьэ ол ити баарына эппитин курдук билигин олох атын үйэ. Биһиги аҕалырбыт аҕана буолбатах. Биһиги уже били бүтэн эрэ дьоммут диэби курдук. Онон билиҥҥи билиҥҥи эйгэни үчүгэйдик билэн хайаан хаалыахха наада. Хаба тутан. Бириэмэни кытта тэҥҥэ үктээн иһиэххэ наада. Сөп, оннук диэн да. Онтон дьэ туохха дьону кытары бу маннык уопсанан туохха свайбаларга, юбилейдарга маннык үлэлииргэ. Эн ханнык принциптаах үлэлиигиний уонна туох сыал маннык сыалын-хоругун фотограф быһыытынан тугуй эйиэхэ? Урут оҕо сылдьаммын дьон хаартысканы көрө олороннор кэпсэтээччилэр. Бу маннык, маннык, итинник бу тоҕо эрэ маннык түһэрбиттэр, сыыһа түһэрбиттэр диэн ол мин ол үлэлии сылдьар кэммэр буллаҕына тугу тохтуу саныыбын. Ол кэпсэтиилэри саныыбын. Уонна кэлин дьон мин түһэрбит хаартыскабын көрөр олорон тугу кэпсэтиэхтэрин сөбүй диэбит курдук, оннук диэбит курдук санаан Били дьоҥҥо дьон сөбүлүүрүн курдук түһэрэ сатыыллар. Сөп. Ол аата эн хаартыскаларын суолталаах ис хоһоонноох буолалларыгар кыһаллаһытыгын. Оннук. Сөп, мээнэ бу маннык түргэн-түргэнник буолбатах. Билиҥҥи туохха эйгэ холобура ынтык уларыйан иһэр диэн эттиҥ бэйэҥ бытта дии. Онтон дьэ эн бэйэн үлэҕэр туох хаҥаны киллэртин, туох бу тенденцияны, хайдах тенденцияны бэйэн таба көрөҥҥүн туһана сылдьаҕыный? Ити этэргэ дылы мин улаханнык хаҥаны тугута туттубакка сылдьар. Аха, эн олох классическай. Онно курдук. Отун хастаатыннар ити этэрим курдук ылан баралларын сөбүлүүллэр. Дьэ, аха. Дьэ, чоҕуна ол диэки баран көрүөххэ Аха, ол туохпутугар хайдах быһыылаахтык хайыыллары билин көрүөххэ дьэ. Маарын түһэрбиккин таһаарыаххын сөп. Дьэ, билигин тута көрүөххэ эрэ чоҕуна. Так, манна барыта үчүгэйдик көстөр да? Дьэ. Саша, нормально, да? Готово? Вот это уберем. Маны эрдэттэн кэлэн барытын уураҕат туллаадьыбытта. Аны маны көмөлөһөөччүлээх эбиккин дии. Ол иһин час час аҥарын ниттэн иин кэлиэххэ наада. Аа, эрдэттэн кэлэн тураҕын. Ээ, уола. Ээ, көмөлөһөөччүтэ бэйэтэ уола эбит. Аха. Сені семейный туох курдук буолбут эбиппит да. Дьара уонна эн картаҕын биэрэҕин да? Мен картабын, картабын аха баарын биэрбитим. Аха. Аны уже бу бэлэмнээтэ. Ээ, көрүөххэ сөп. Номнуо бу таххан турар. Ээ, маннык. Билигин аны ити хоруктаабыт, бичиктээбит уже. Ээ, бу маннык курук киллэрэҕит Бэчээккэ ыытта. Сөп, сөп, сөп. Дьэ бу хаамай биир оттон туоҕун фишкан диэн бу эбит диэбит Аа, во. Ага. Моментальное фото. Онно эмиэ оттон туспа бу туох аппаратуралар туохтар барыта дьэһэдьэр буллаан дии. Түһэн кэлэҕин. Ага, ага. Ону мантыкан төлөбүрдээх. Мантыкам төлөбүрдээх. Ону дьоннор үөрэ-көтө ылаллар. Бу эби дополнительный доход буолар. Баҕалаахтар ылаллар. Ону төһө ылааччылары оттон дьон элбэх элбэх киһи баҕарар буолар да? Ээ, ылан, ылан, ылан. Спростааҕый диэх. Спростаах буолан тиийдэ сылдьыбыт. Ити махтал махтанааччылар. Холобур ити спортивнай күрэхтэргэ интиэн эмиэ түһэрэн баран маннык туохтаатахха махтал бөҕөтө хата эһиги баар буолаҥҥыт үчүгэй баайытык үлэлиигит диэннэр махтанааччылар. Олор бу хатыскылар. Ээ, дьэ көрүөххэ эрэ. Аха. Холобурдар диэ. Маннык таһырдьа үлэлииргин хөбүлүүгүн дуу, дьиэ иһигэр үлэлииргин хөбүлүүгүн дуу? Оо, мин дьиэ иһинээҕибин. Дьиэ иһинээҕи да? Дьиэ иһигэр сылдьыбыт ордук. Маннык эмиэ оҥороҕут итиэ. Дьыгыдьык бу ханна туох буолбута чубааты көстөрө шөй Барыта хоруллар. Күнэ-дьыла хоруллар. Дии. Ити хаастаах Юбилей Ангелина Алексеевна. Уонна чехлата. Дьэ, ну кыдьык. Барытын ман бэйэн расстановкалыыгын. Онтон дьэ бу хаацкаҕа түһүбүттерин кэрдэн обработка буолара буолар дуу? Буолар, буолар. Ол дьэ хайдах бэйэн программаны баһылаабытын фотошопта? Ага, Lightroom үлэлиибин. Lightroom-га. үлэлиигин. Сөп. Она дьонно обработ бэйэн обработкалаан бараҥҥын? Обработкалаан сырдатан хараҥырдан световой өҥүн тэҥнээн бараммын оттон Сирэй хараҕын көннөрөн. Уонча хонук иһинэн клиеҥҥэ биэрэбит. Ээ, дьонтон уонна хаамай эйиэхэ үчүгэй диэн онтон дьон үөрүүтэ буллаа дибит да. Оннук, оннук. Астынан хаацкаларын ылалларыгар, тохтуулларыгар. Дьалыахха бу хаацкабыт таҕыста. Дьэ, уолбут оҥордо, бэчээккэ таҕыста. Субу билигин түһэрбиттэрэ, тута тахса таҕыста. Дьэ уонна бу үөрүүлээх дьон түгэнэ үйэтитилиннэҕэ дьэ. Бытта. Онно дьээн ханааҕар бу фотограф диэн оччоҕуна идэтэ инникитин өссө хайдах сайдыай, өссө хайдах бу хайнырыахха сөбүй бу идэни өссө? Оо, дьэ билиҥҥи искусственнай интеллект киирэн дьэ хайдах хайдах буолуо биллибэт. Хайдах хайдах буолуо биллибэт. Отон ким хатаабыт туохтыыра буолуо, үчүгэйдик туһанара буолуо. Онон бу холобура фотограф идэтэ диэн үчүгэйэ диэн онтон хайдах баҕар сайыннарыахха сөп буолла дии бу навыга бу хатабылы. Дьэ ол түөр холобура туох сүбэлэр этиэн этэй? Ону табата туохха наада. Таба тутан это билиҥҥи технология туһунан дальше үлэлиэххэ наада. Онно буолла дьэ эдэр дьоннор наадалар. Эдэр дьоннор онно наадалар. Сөп, махтал. Дьэ бу курдук биһиги үөрүүлээх түгэни үйэтитэр видеограф уонна фотограф идэлэрин ымпыгын-чымпыгын биллибит, оттон чахчы даҕаны бу биһигиттэн үһүн үйэлэргэ ахта-саныы, көрө-истэ турарбыт курдук видео даҕаны, хаартыска даҕаны олус суолталаах буоллаҕа дии. Онон бу идэ олус инникилээх диэн бу бүгүҥҥү геройдарын даҕаны бэлиэтииллэр, эһиги даҕаны көрөөччүлэр бэлиэтээбиккит буолуо. Онон манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит оттон түмүктэнэр. Барыс биэриини көрүн барыстаах ыддьын, көрсөххө диир.